Xa laxara kota, Alla ga kelle gana na haraga na ŋa ni kebe, an ga na ŋa ken du. Duna noxon na ŋa sabarini. Faren ɲi me ra ken ɲa ko, لو اطلعتم على الغيب لرضيتم بالواقع. Faren ta xa ga ɲa, xa ga ɲingi ho muxunten kamma de. A ga yi dungene ti kubenu ga kamma nan dabara, a ga yi sasanu kunu. A ga yi dungene ti. Malik bun Dinar, Alla kutana xore ya ɲi nan xaso. N ga na ke, n ga na ti Alla kutana xore, sere gora wantane di. Yabo, n na ro ke ɲi, Malik ke be an ga tu de. Ke Alla mbatana xore, ke tuwana xore de. N ta jopparu ŋa Alla kutana xore ya ɲi. Et puis dolo min nanan xore. Xalle ɲaxare go ɲa maxa. An de dolo ke min se suranta tindonay. Kelle ɲaxare be a ɲa munda moxo siri. Ke ɲa ɲirini. A na Malik bun Dinar raga. A na dolo ke raga na a buga kitendi. A na hita. A na taxa i ya batanun kamma. Kote Alla di du toxi tunga xo noxoni na kelle ɲaxare yonkil daga i marembe. Ke digi habe ke moxo siri. Ke digi habe ke moxo siri a konto sabarne. A kamma. Xa kota bana a saxu rondi, a ga kamma nan xinxe, a kuyi nanti kara quoi. Malik bun Dinar. A kuyi nanti kara, i ga kara keta, a ya ŋa yi, saman dinga, ke ŋa kamma ni haradu. Saman xore a kamma ni haradu, a ga munda ni xini quoi. Ken noxo sanu kuna a ya ŋa yi, waxase wa kamma nan taxu gire go kamma no ŋa ni. A wuru gana kata waxase ma, waxase ke daga ni kisi, baga ke sama ke. A ra waxase nda xanu ni kisi. Xa waxase ke tongu tongu a hankan na loxo ko konti kisini. Waxase ke tara ŋa nger tan kisini de. Xa wuru gana kata lori de. Kelle mene be hakinga taxu lori ŋa da kati ken. A wuru gana a ra ɲire ɲaxare ɲeni. Le ɲaxare nda sama kelle ga na gada baki habay. Ke bire ŋa ni habare ga na ta, na in kolla li in kollan kam, i tanun kamma, a ga kamma ni habay in kolla le ga na masa. Haben tara ŋa na ti, lemme, an ke ɲani ke, a ti ɲani ke. A ti me ke sawa be ga ɲa kamma in paraxatu ken mani. A ti ken an gollu buru ɲa ŋa ya kamma gollu buru be ro ga ni de baduna. Ken kuɲe de. A ti me sasanu kundo, yalo, ke waxase be ke ŋa gire kamma n ga ra kata ga kontin kisino. Mayni, a ta n ga ra gollu su be on dabari, ken ɲa gine ke waxase. Xa n gollu su na loxa, kun kontan gollu buru la ga ni kale abada. A ti me an ken xa ga ri taxa ŋi ke kisini. A ti Alla ga ri n ke yonkil lagi ŋa, mare me ke ŋa, a ga ri Alla ga an na lingan dangani. Xa Alla di n ke kutuba kan ŋa ni n ke wara nere. Ken ɲa haga ɲa sabu ŋa sasanu kundo, n ke ga ra kati nan kisi yere kundo. Amma i ga ko ra ŋa nanti ar na ɲa ya to sile an ŋa laxara kota, lembuci ŋa ra fati. Parce que laxara har ne xanjon nan ŋa ni kundo. Laxara an bat nan do men naxa. Alla an dindin caro no an do kutu. O ma kan na me daga me bugandi. Nda ɲaga Alla, an ni to no me daga me bugandi aljanna no gondi yere. Xissa ŋa no ŋa ni sahaba yaxarun ga ra faren taxundi sallallahu alaihi wasallam nan ta ni waju. Faren ga ra xissa na be kida ŋa na tella ga na sebe warta lemmu sigi. Lemmu sigi su fati. An da sawa Alla kamma. A di laxara kota kun ŋa nan da ŋa ni barta do an do imbe no me naxa. Yaxare go gira tella fare hari lemmu ille ba. Faren ti hari illo. I ji gunya wu nan ti Alla fare hari lembane ba. Hari gan ti hari lembane, faren ti hari lembane. Sere be lemme ŋa na fati. Ke mo Alla men Maliki yo ɲera gandi tirindi. O ko kira de ga men ko no i da partage groupe ŋa ma dalla. Ama ki yon ce ke su ko mantende. Idan o na Alla raga na nori.